telle arraban ke saluti Alonni wa walindi ya harona alonni wa jubisa Gari lamu makka sagari lamu ma isa kufisa Hagaje biye ya haro ke iroganda khana tindufisa Rumalle arrumani dambu Agari ma hayengen Ragu ya ebba tufti Galam sawal gese guyana ramurti Ya babuti ya galu laddaniyatu arralle wajjumana zgulti Ya babuti ya tanamana ghekkan Wajiran kunne gale bokkun galam sogale Wajiran kunne gale bokkun galam sogale Bokkun galam sogale le abo ebbu mafana gale Wajira kunne gale le ya haro bokkun majala gale Ilma Hussein gallicha ya haro baga abbesi gale Ilma Sa'an abroda Ibrahim baga abbesi gale Gari mahiyen Injiru gala jambe galani gala Haga millen annahu debiye turulle hayni bakkatti gala Anu hannurav kabakallun galam soggala Ollani sabokkunun dilu ya haro wajjuman dufe gala Oma ufin toltu kallun ille kallun ambis waluman gala Ene ababuti yatana mana kekkanne Gaafa qora wal gahereefu ma hayyu walirrajala Gaafa heera wal gahe hayyu walirrajala Rabbinan fede ilma hayyu kakkasinin Ya boro mawalu mafkala Kanakan Tiya tanamala gekkan Yeran kabu boken gababang kabu Yera te gababatu serina hitin kabu Ajachi galam soduranu kiya ya kallu nam tokkolotti farman kabu Yori wan fedelle dubbade ya harori sauf duban kabu Ayarallen dufe ajira ya ababunani kabu Jallen dufe ajira ababunani kabu Wan fedelle dubbade sauf duban kabu Ababoti ya gari ma hayyen jenne Gala damben galani gala Abun kafa gojirulle mambulti arra rufeta gala Namtokonutin falmu ya oromo hayni bakkati gala Annu gobnoon sellen arra yayan sinurra gala Oromo wajjuman tahe umra wajjini tura Okolleke sallolo hina guyyan arra kamura Rakkatelle ababu manna mafura Ababu tiyatana maala geekkanne Ababu tiyana gayi dhaggeeffadhu Udaniino daabule shanin darrabbaa bule Darrabbaa halkaneera hayyuun maali hasaasaa bule Hayyuun silaan hasaasu reefu maaheera hasaasaa bule Kajeelaan dhibii tokko dabaan dhibii sagal Kajeelaan dhibii tokko dabaan dhibii shantama Haga keessatti ilaalee Oromoon kana mure Dallayaan gosa jedhee dallammii dhayyee Haga keessatti ilaalee buunna bakkaan barbaade Ka Oromoo addaan filu ati filamii bayide